mezzo. Ma Paderno. E vabbè, mica si mette la bionda. Certo, certo. E cosa dice adesso? Forza Milan di Milano. Ho capito. Cosa che c'è? Ok. Scema, non che fare? No, no. No, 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 è vero, no, io sono incazzata. Ma lui non lo sa, dai. No, no, io lo so, io lo so, no, io lo so. Non fare niente, scema. No, appunto. Ancora peggio, perché devi fare la sottona? Io non lo so. No, non fare la sottona. Non fare.